Khuv xim kuv tus Hmoob Meskas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no yog hais tuaj ntawm Hmoob Production. Kuv yog Paj Ci. Zoo siab hnub no kuv yuav los muaj ib zaj neej neeg coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog. Yog muab los ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Ua tsaug rau tus viv ncaus uas koj tseem muab koj zaj neej neeg los yog koj lub me neej coj tuaj rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej yuav nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb nws yuav zoo li cas. Zaj neej neeg ntawm no, tus viv ncaus no kuj muab tuaj tias kuv niam thiab kuv txiv peb ces yeej ib txwm nyob nram nroog. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yog muaj yog peb plaub leeg me nyuam. Ces hais txog nyob li ntawm kuv ces kuv tseem yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me ntxhais, ntawm peb cov me ntxhais ces kuv tseem yog tus hlob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv tas zaj tas zog li thiab. Ces thaum no kuv tseem yau, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej niaj hnub xa kuv mus kawm ntawv los tsev thiab yeej tsis pub kuv ntshaw luag tej li. Yam noj yam haus ces nkawd yeej txhawb kuv txaus hlo. Ces nyob rau thaum kuv kawm tag, yog hoob ib mus ntau rau hoob tsib ces kuv pib mus kawm mos ib. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv tseem mus paub tau ib tug Hmoob Meskas uas nyob hauv Facebook, nws kuj sau sau ntawv los rau kuv, yog tau li ntawm ib lub vas thib ntawd. Ces kuv tus hluas nraug no, nws tseem hu los nrog kuv tham, mas wb yeej sib tham txog kev nkauj kev nraug mas yeej tham zoo kawg kiag li. Ces nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav hais tias sim neej no ces ntshe hluas nraug Hmoob Nplog, ces kuv tsis tham li, ces kuv tham kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no xwb, es yog nws los no ces kuv lam yuav nws pes nrog nws ua lub neej nyob rau sab teb chaws Meskas. Ces kuv tus hluas nraug no wb yeej sib tham tau li ntawm qhov ob peb hnub ntawd mas nws hu xov tooj rau kuv tas mus li. Mas nws yeej hais tias yog kuv hlub nws thiab li nws hlub kuv no ces nws los yuav kuv nrog nws nyob. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias kuv los yeej xav ib yam li ntawd thiab, es hais txog tej niag hluas nraug nyob tim peb teb chaws Nplog no ces kuv los yeej tsis tau tham ib tus qhov twg li, ces yog hais tias nws hlub kuv tiag los kuv yeej yuav hlub nws thiab ib yam nkaus thiab. Ces kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws tseem hlub kuv tas zog ces nws tseem hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces nws muaj ib qho khoom plig rau kuv no ces nws tseem xa tau li 500 nyiaj los rau kuv. Ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv coj mus tab laj es kom kuv mus ntshaw dab tsi ces kom kuv kav tsij coj mus yuav, es yog hais tias siv tag lawm no ces kuv tus hluas nraug no nws mam li ho rov qab xa los rau kuv dua. No ces kuv mus nqa tau qhov nyiaj no, kuv mus yuav tau ob peb cev khaub ncaws uas yog nyob rau nram tab laj coj los hnav. Kuv tus hluas nraug no yeej yog ib tug hluas nraug siab zoo thiab nws yeej hlub kuv kawg. Txhua tsav txhua yam nws yeej tsis pub kuv ntshaw leej twg li, nws yeej pab kuv tag nrho. Ces kuv tseem hais rau kuv niam tias kuv yuav yuav kuv tus Hmoob Meskas no, yog hais tias muaj hnub twg nws los txog no ces kuv yuav yuav nws xwb, es hais txog ntawm hluas nraug Hmoob Nplog no ces ntshe kuv yeej yuav tsis yuav es kuv yuav tsis tham ib tug li, kuv yuav tham kuv tus Hmoob Meskas no ces kuv yuav yuav nws xwb vim kuv txoj kev cia siab ces nws yog li ntawd lawm. No ces kuv niam tseem hais rau kuv hais tias ntshe tsam tsis paub es xyov nws puas yuav hlub kuv tiag thiab, es cia hluas nraug Hmoob Nplog los kav tsij tham thiab, tham yog hais tias lwm hnub nws los txog nws hlub kuv tiag no los kom kuv mam li ho mus yuav nws, ho yog hais tias nws ho tsis hlub kuv tiag los kuv thiaj li ho muaj tus nyob tim no thiab es kuv thiaj tsis nyuaj siab. Kuv niam txawm hais li no rau kuv. Tab sis kuv yeej ntseeg tau hauv kuv lub siab hais tias kuv tus Hmoob Meskas no tej zaum nws tsis dag, ces kuv tseem teb rau kuv niam hais tias kav liam os, tej niag hluas nraug Hmoob Nplog tim no ces kuv tsis tham thiab es kuv lam ua tiag tos kuv tus Hmoob Meskas no seb nws hlub kuv heev es txhua tsav txhua yam nws tsis pub kuv ntshaw li, ces tos seb yog nws los txog yog hais tias nws tsis kam yuav kuv no los kuv mam li ho nrhiav nyob sab tim no nyaj yuav tsis ua li cas. Kuv tseem hais li no rau kuv niam. Ces kuv niam tseem hais rau kuv hais tias ua li ntawd los kuj yeej tau thiab. Wb sib tham tau li ntawm qhov ib lub xyoo ntawd los tej me nyiaj txiag siv nyob rau hauv vaj hauv tsev, ces kuv tus me hluas nraug Hmoob Meskas no nws yeej muab nyiaj los pab rau kuv kom kuv tsis txhob ntshaw luag tej. Ces wb sib tham tau ntawm qhov ib tog xyoo ntawd uas yuav txog rau qhov noj peb caug no ces kuv tus Hmoob Amelikas no nws tseem hais li no: Noj peb caug no ces nws los saib kuv thiab es nws los npaj no ces tsuas los saib kuv xwb, es nws los saib kuv seb wb ho puas sib nyiam li cas. Ces kuv tseem hais rau kuv tus Hmoob Amelikas no hais tias los saib kuv los los es kav tsij npaj, yog npaj tau ces ho los thiab. Kuv los yeej xav xav pom kuv tus Hmoob Amelikas no tas zog. Ces kuv tus Hmoob Amelikas no nws tseem hais li no: Es yog li ntawd ces kom kuv txhob tham hluas nraug es kom kuv nyob nyob tos nws xwb es nws yuav los saib kuv. No ces thaum txog peb caug no nws kuj tseem hais rau kuv hais tias nws los ces saib kuv puas khoom pais tos nws nyob rau sab nram Vias Cas. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv yog ib leeg ntxhais xwb es ntshe kuv yuav mus tos tsis laib nws es kom nws txhob xav li cas, nws no los txog nram Vias Cas ces nws mam li caij nyoob hoom los rau sab pem Xeev Khuam no. Ces kuv tus hluas nraug no nws kuj hais tias tsis ua li cas, yog kuv yog ib tug ntxhais los nws mam li los nws xwb, tsam ces luag tej ho ntaus nqi tsis zoo. Kuv tus Hmoob Amelikas no mas nws yog ib tug neeg zoo thiab nws nkag siab txog ntawm peb cov poj niam os. Yus hais li cas los nws yeej nkag siab txog yus zoo, nws tsis xav phem rau yus. Ces thaum no nws los txog nyob rau nram Vias Cas ces nws hu rau kuv hais tias nws twb los txog lawm, ces tag kis nws yuav los lawm pem peb no. Ces nws ho los tag kis ntawd ces nws ho ya nyoob hoom los txog rau pem peb no. Los txog pem no ces nws ho los coj kuv niam wb mus ua si, ces nws ho yuav tau tej me khoom noj los yog me khaub ncaws hnav ces nws yuav rau kuv niam wb txhij wb txhua li. Ces nws yeej hais tias nws hlub kuv heev thiab nws nyiam kuv es kom kuv tsis txhob tham leej twg kiag es kom kuv tos nws xwb. Ces hauv kuv lub siab los kuv yeej xav hais tias kuv tus Hmoob Amelikas no yog ib tug neeg siab zoo thiab nws yeej hlub kuv, tsis pub kuv ntshaw leej twg thiab nws los yeej siab zoo kawg li ces kuv yuav tos nws xwb es kuv yuav tsis yuav leej twg nyob rau sab teb chaws Nplog no. Ces thaum no kuv tus Hmoob Amelikas nws kuj rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm. Nws rov qab mus txog rau nyob sab teb chaws Amelikas lawm los nws yeej hu xov tooj tas zaj tas zog los rau kuv hais tias lub xyoo tshiab tom ntej no es nws npaj tau ces nws los yuav kuv mus nrog nws nyob rau sab tid. Ces kuv los yeej xav ntsoov hais tias kuv yuav tsis yuav kuv tus Hmoob, kuv yuav tsis yuav Hmoob Nplog nyob rau sab teb chaws no thiab, ces kuv yuav yuav kuv tus Hmoob Amelikas. Ces thaum no kuv niam thiab kuv wb tseem mus taj laj, ces ua rau wb tseem mus ntsib, yog hais tias ntsib ib tug hluas nraug uas yog kuv tus txiv tam sim no. Ces kuv tus txiv tam sim no nws tseem nug kuv hais tias neb tuaj mus dab tsi xwb os niam tais, hais li ntawd rau kuv niam. Ces kuv niam tseem hais tias wb tuaj mus taj laj no. Ces nws tseem hais rau kuv niam hais tias niam tais, es tus me ntxhais ntawm koj puas yog koj tus ntxhais na? Ces kuv niam tseem teb rau nws hais tias yog kawg. No ces nws tseem hais rau kuv hais tias nyob zoo os noob xaus no. Ces kuv tseem teb nws tias aws, nyob zoo. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias es koj puas tau muaj tus hlub? Thaum ntawd ces kuv niam muaj ib qho deb tsawv thiab. Ces kuv tseem hais rau nws hais tias hais txog tus hlub ces kuv kuj muaj ib tug lawm thiab, tab sis mas tsis paub hais tias xyov yuav hlub tiag los hlub dag. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, tus hluas nraug no hais rau kuv hais tias yog li ntawd es thov kuv tus lej xov tooj thiab es puas yuav tau. Ces kuv los kuj xav hais tias tus lej xov tooj xwb ces muab rau nws tsis ua cas thiab. Ces kuv tseem muab kuv tus lej xov tooj rau kuv tus hluas nraug no. Kuv muab kuv tus lej xov tooj tag rau nws ces kuv niam wb tseem mus ncig taj laj lawm. Ces wb rov qab los txog tsev ces hmo ntawd tsaus ntuj ces kuv tus hluas nraug no nws tseem hu tuaj rau kuv hais tias koj ua dab tsi lawm xwb os Nkauj Huab? No ces kuv tseem hais rau nws hais tias twb yuav tsaus ntuj thiab ces kuv npaj hmo rau kuv niam peb noj xwb. Ces nws tseem hais li no rau kuv, Nkauj Huab, yog li ntawd hmo no es koj puas kam kuv tuaj nrog koj nyob ua si thiab? No ces kuv tseem hais rau nws hais tias yog koj tsis xav li cas no ces koj tsis tuaj los kav liam, es kuv ho yuav pw thiab, tag kis los hauj lwm kuj ntau ntau ces kuv yuav mus ua. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias Nkauj Huab, thov koj los mas, kuv tuaj nrog koj nyob ib pliag xwb es kuv mam rov qab los mus tsev. Ces kuv hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias yog koj hais npaum li koj ces tuaj los tau, tab sis koj nyob me me xwb ces koj rov qab mus tsev nawb, es vim tias kuv tsis muaj sij hawm nyob ntau. Ces kuv tus hluas nraug no nws tseem hais rau kuv hais tias aw, ua li ntawd. Ces nws tuaj txog ntawm peb lub tsev no ces nws tseem hais rau kuv li no, Es kuv tus Hmoob Amelikas ntawd es kuv ho puas hlub nws tiag thiab nws ho puas yuav hlub kuv tiag? Ces kuv tsis hais li no rau kuv tus hluas nraug no, qhov ntawm koj ces kuv tsis paub, tab sis hais txog ntawm kuv thiab koj wb ces tsis txhob sib tham ua hluas nkauj hluas nraug es cia ua phooj ywg xwb nawb, vim hais tias kuv ho tsis xav hais tias kuv yuav tham ua hluas nkauj hluas nraug no. Ces kuv tus txiv no nws tseem hais tias ua li ntawd los tau. Ces wb nyob li ib pliag zoj xwb ces kuv hais rau kuv tus txiv ntawd tias kom nws mus tsev. Ces nws kuj sawv tsees rov qab mus tsev lawm thiab. Ces kuv hais rau nws hais tias nws mus es cia ob peb hmo nws mam rov qab tuaj ua si ib zaug xwb. Ces nws hais tias ua li ntawd ces nws mus tsev lawm. Ces pw hmo ntawd kaj ntug rov qab rau tag kis, rov qab tsaus ntuj hnub tag kis ntawd ces nws rov qab ncaj nraim tuaj nraim peb tsev dua thiab. Ces kuv hais rau nws hais tias zaum no nws tuaj mas nws tsis hu kuv li lawm, nws cia li tuaj kiag lawm xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias koj tuaj ua dab tsi? Kuv thiaj hais tias kom koj txhob maj maj tuaj es cia ob peb hnub koj mam tuaj ib zaug xwb no. Ces kuv tus hluas nraug no nws tseem hais tias es nws xav tuaj nrog kuv nyob ua si thiab, yog ces ob peb hnub ces kuj rau nws laj laj nyob, nws tseem hais li no rau kuv. Ces kuv tus Hmoob Amelikas no los nws yeej hu los tas zaj tas zog thiab, ces kuv yeej ntsia rau kuv tus Hmoob Amelikas no nws ho xav li cas thiab. Ces nyob ib pliag zoj xwb ces kuv rov qab muab kuv tus txiv no ntiab mus tsev dua lawm. Ces kuv tus Hmoob Amelikas no los nws yeej hu tas zog los hais tias nws los tos kuv mus nrog nws nyob. Ces ntawm wb txoj me kev hlub ces yeej tham rawv tham ua hnub ua hmo. Ces kuv yeej tsis khoom uas nrog kuv tus txiv no nyob li, ces kuv yeej tsis kam nrog nws nyob li. Tiam sis kuv tus txiv no thaum ntawd ces nws nyiam nyiam kuv tas zog ces nws yeej tuaj zov kuv ua hnub ua hmo thiab lauj. Ces nws tuaj hais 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 li ub li no rau kuv los yog tuaj ntxias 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 kuv thiab, ces ua rau kuv cia li yuam kev hlo uas los mus yuav kuv tus txiv no lawm. Ces kuv cia li tso tau kuv tus Hmoob Amelikas ntawd pov tseg rau tom qab, ces thaum no wb los ua lub neej nyob. Los ua neej nyob ces kuv ho tsis paub mus khwv dab tsi li thiab. Kuv tus txiv no los nws kuj yog ib tug neeg ua liaj ua teb thiab xwb, ces nws tsis pom qab khwv dab tsi thiab. Ces thaum wb twb los nyob ua ke no lawm ces wb twb los muaj yog ob tug me nyuam lawm. Ces kuv tus txiv no nws mam ntxeev siab zuj zus rau kuv hais tias nws tsis xav yuav kuv thiab nws tsis xav hlub kuv. Es yog hais tias kuv txhob cav nws, yog tias kuv ib nyuag cav nws ces nws hais rau kuv li no, yog hais tias kuv pom leej twg zoo ces kom kuv kav tsij mus yuav, kav tsij mus nrog lawv nyob, nws tsis hais li no rau kuv. Hauv kuv lub siab ces yeej xav ntsoov txog kuv tus Hmoob Amelikas hais tias nws hlub kuv ua luaj, es cas kuv cia li yuam kev lawm, nws yeej tsis pub kuv ntshaw leej twg li. Es cas kuv tus txiv no thaum ntawd los nws kuj nyiam nyiam kuv thiab nws yeej tuaj ntxias kuv tas zaj tas zog. Es kuv thiaj li cia li muab kuv tus Hmoob Amelikas no tso pov tseg es cia li los mus yuav kuv tus txiv. Txog thaum kawg kuv los nrog kuv tus txiv nyob ces nws ho tsis hlub kuv, nws ho mus pom luag tej sab nraud zoo tshaj kuv. Ces kuv tus txiv no nws tsis hais rau kuv tias kuv yog ib tug neeg tsis muaj tswv yim nrog luag tej khwv noj khwv haus, thiab kuv tus txiv dhuav kuv dhau lawm. Nws tsis nyiam kuv li, nws tsis hais li no. Thaum ub ces yog kuv nyiam nyiam nws ces kuv raws nws los yuav xwb, nws tsis hais li no rau kuv. Mas kuv muab xav los txog mas kuv yeej chim kawg nkaus. Ua ib sim neej nyob es yog yus los tau tus txiv zoo li no ces tsis tsim nyog li os cov phooj ywg. Yog thaum hais tias muaj tus hlub yus lawm, es ib ntsais muag yus cia li muab yus lub neej yuam kev tag li no, ces yeej tsis tsim nyog ua neeg li nawb. Kuv tus txiv nws ua li no rau kuv mas haj yam ua rau kuv nco kuv tus Hmoob Amelikas tshaj qhov qub. Zaj neej neeg ntawm no ces muab xa mus rau cov niam tsev uas koj tus txiv tsis hlub koj, es koj muaj ib tug nco nco txog ib yam li kuv thiab nawb. Zaj neej neeg ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, es peb sib caj qab mloog rau zaj tom ntej nawb.